Kokti salo hasteni montri bokhorok Narendra Modi jini Mann Ki Baat phil rajitham episode panda songchajakha 11 Mandai mondolni bising khopjak 42 nong butho, khwnaka montri Bikash Debbarma. Bureau Report, North East Tripura. O yang ko se, colony, colony, o yang Don Bosco so kai lai sai. Jotono ekno nangno. Belai hambai, tini Mandaio ano daityo rimani party ni 42 number booth o Mann Ki Baat tini 113 tomo. Chini Modi ji ni ahbano sara Bharat borsho ni logi chini o Tripura o chini Modi ji ni nirdesh chwng last Sunday chwng tini bini Mann Ki Baat chwng jotono khwnalai mankha. Bharat borsho ni Pradhan Mantri je bini saklaimung, bini saklaimungno chwng khwnakha, jotono khwnalaikha. Tei bwskango Mann Ki Baat cholinai chini Modi ji, Modi ji ni nirdesh, Modi ji ni adesh chwng khwnalainai, Modi ji ni je nirdesh no chwng palon khwlainai, bwskango agoklainai, Modi ni twiphangmung bai, tei chini Tripura ni jonopriyo mukhyamantri ni twiphang bai chini o rajyo no chwng teibo agogwi tlangnai, chini Bharat borsho no sreshto Bharat borsho khlainai. Mo chwng tini swmai tonglaikha. Belai belai hambai.